ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯄꯥꯔꯠ 1 ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯚ꯭ꯌꯨꯋꯔꯁ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯚ꯭ꯌꯨꯋꯔꯁ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯦꯌꯔ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯀꯠꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯃꯍꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯔ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯍꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔ ꯈꯔꯒꯤ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ खरा खजिक हाकचबनी अहानबदा हार्ट लाइन बु खंगमिनसी असिदा असंग मचुना चिंगलिबा मई असिबु थमोइगी मई हाइबदी हार्ट लाइन कौई मयामना हार्ट लाइन हाइना खंगने असिना हार्ट की ओइबा अपाम नुंगसिगी ओइबा अफा फता कयागी मरमदा अखोइना खंगबा ngame अनि सुबदा ब्रेन लाइन बु खंगमिनसी असीदा खामेन मचुना चिंगलिबा मई असीबु कोकी मई हाइबदी ब्रेन लाइन कौई मयामना ब्रेन लाइन हाइना खंगने असीना कोकी बुद्धि लौसिंग फाबा फतबा मही मसिंग तंबा हाइबना चिंगबा कया यफा फता कया दु ब्रेन लाइन दगी येंगले आरगा फबता खंगबा ngame अहुम सुबदा लाइफ लाइन बु खंगमिनसी मयाम असीदा अंगांगबा मचुना चिंगलिबा मई असीबु पुंसीगी मई हाइबरी लाइफ लाइन कौई मयामना लाइफ लाइन हाइना खंगने असीगी लाइफ लाइन गी मई असीदगी अफाफता येंगलगा पुंसी कयाम सांगबा तेनबा अवा नुंगाई कप्पा नोपा हाइबना चिंगबा मयाम अमा कोइना खंगबा ngame मरी सुबदा लक लाइन बु अमुक खंगमिनसी मयाम असीदा नापु मचुना चिंगलिबा मई असीबु लाइपक्की मई हाइबदी लक लाइन हाइना कौई मयामना लक लाइन अमचुंग फेट लाइन हाइना खंगनेय असीना पुंसीगी तांकक मतांग कयादा अकोइना ताइबंगना सुबा नोमदा कानादबा अफाफता पुनमक खंगबा ngame असीगी लक लाइन अमचुंग फेट लाइन असीना ताइबंगी ओइबा कयागी अवा नुंगाई सेंथोक लंबी सेंदाल लंबी हाइबना चिंगबा कया अमा असीगी मई असीदगी अकोइना खंगबा ngame यामना मरु ओइबा मई मखल अमनी लक लाइन हाइदिबा असी पुंसीगी तांकक करंबदगी अखोइना नुंगाइगदगी हाइबजु खंगी असीगी लक लाइन अमसुंग फेट लाइन असी लाइफ लाइन दगी होवसु लई अदुगी मतुंगिना फफता अमसुंग चही मतांग तांकक हाइबना चिंगबा तोंगान तोंगान बा कया ममा लैख्रे अदुगी सदोपदी तोंगान बा मथंगी वीडियो दा मु खंगमिनसी असीगी मरमदा खरा सांगे कुपना येंगदबा यादे असीगी लक लाइन अमसुंग फेट लाइन असी ब्रेन लाइन दगी हौबसु लई अदुगी मतुंगिना अफा फता तांकक हाइबना चिंगबा तोंगान तोंगान बा कया अमा लई ब्रेन लाइन दगी हौरगा अफा फता कया लैबा लैतबा सेन पाइबा पाइदबा चही करंबा तांकक कया दगी अखोइना नुंगाइरकदबा हाइबदु खंगबा ngame असीगी लक लाइन अमसुंग फेट लाइन हाइना खंगनबा असी हार्ट लाइन दगी हौबसु लई अदुगी मतुंगिना अफा फता तांकक हाइबना चिंगबा तोंगान तोंगान बा कया अमा लई अदुगी अफा फता कयागी संदोकना आइगी मथंगी ओइबा वीडियो दा मयाम अमुक खंगमिनसी खरा कुपना असीगी लक लाइन अमसुंग फेट लाइन हाइना खंगनबा खुचेप असी खुचेप खुजेंगदगी हौबसु लई अदुगी मतुंग इन्ना अफा फता तांकक हाइबना चिंगबा तोंगान तोंगान बा कया अमा लैख्रे असी पुनमक्की संदोकपा मरोलदी आइगी तोंगान बा मथंगी वीडियो दा ओइना मयाम अमुक खंगमिनसी मरमदी खुबाक मई गी ओइ मई गी मतांग असी यामना संदोकना असीदा हापलबदी वीडियो असी यामना सांगलनी मरमदी खुबाक मई गी मतांग असी यामना कुप्पी
aduna mai amamamgi oina khara kupna neinaba sandokna haidaba yadaba matang tangkak kaya ama laikre maram aduna ngasigi oinadi khara maru oiba haibadi sel paiba paidaba mahei masing tamba hakchang phaba phataba mingchat mingphau oiba oidaba kok yamna leiba leitaba haibna chingba khara maru oiba khara khangminasi maya asida khodolbi asigi maru makhong mapada number 1 haina thariba mafam asi Brihaspati haibadi Jupiter grahagi oiba mafamni khudiyai maru makhong mapada number 2 haina thariba mafam asi Shani haibadi Saturn gi oiba thangja guru gi mafamni khuning thogi maru makhong mapada number 3 haina thariba mafam asi Surja haibadi Apollo gi haibadi Sun gi oiba Koro gi oiba mafamni khunaubi gi maru makhong mapada number 4 haina thariba mafam asi Buddh haibadi Mercury gi oiba mafamni jumja kaisa gi mafamni Brihaspati gi mafamna pharabadi mahei masing yamna hai lalpai ina khulli Shani gi mafamna pharabadi dharma cheli laibu ningalli ningba thungalli mayamna chali Surja gi mafamna pharabadi mingchat mingphau oi mayamna sakhang maikhangba ikai khumnaba oi hakchang yamna phai laina laithung laigande Buddh grahagi mafamna pharabadi kok yamna leiba gyan buddhi loksing leiba mahei masing changkhona heiba oigalli asidasu Brihaspati Surja Buddh hairiba graha ahum asigi mafamna chap manana pharabadi ningba pumnamak thungba oya karigumbada heart line gi mayiga brain line gi mayiga ani asigi mayigi marakta asida uliba asigumna cross ki mayi asi lairabadi yamna phai mayi asi laiba miyoi adu khara tinbu laibuba oina tawi tungda lakadaba thokadaba afa phata kayabu khangba ngamba miyoi oigalle garigumbada Brihaspati gi mapada brain line amasung lifeline gi mayi anauba ama khodolbi haibadi Brihaspati gi mafamda kakhatlabadi yamna afaba mayini lal phangani chakhatkani gyan buddhi loksing mahei masing changkhona phagani chakhatpa oigani karigumbada Jupiter da kariba mayi asida anauba mayi asida video da udliba angangba machugi box gumba asigi mayi asiga lairabadi amukka hena phaba heli asigi mayi asi laiba miyoi adu punsida kaidongaida su maithiba haunade laina chali laikong tingkhong khangalli mina lakchaba ngamde mayamna chanba oigalli nungai yaifaba punsi oya asigi mayi asi lairabadi tauruba thabak thauram khudingda daw yagani yamna thajadana khanghoudana lal thum phangba paiba yai suba nombada yamna kanaba chawkhatpa oi mayamna sakhang maikhangba ikai khumnaba misak ama oi achau asang chingna yamna chali Jupiter haibadi Brihaspati haibasi solar system gi manungda khwaidagi chawba khwaidagi kanba gravitational force leiba graha oibana punsida soidana mai pakpa miyoi ama oigani Jupiter haibadi Brihaspati gi mayi pharaba aduga Apollo haibadi Surja gi khongpam pharaba khara khajik tonglak tauna khoningthau mapa asi leiraba adu oirabadi lal chakhatpa khaknatana hakchang phagatkani career gi yamna phagani aduga mingchat mingphau chu oigani phangani ya Jupiter Apollo haibadi Sun amasung Mercury haiba mafam ahum asina chap manana phagatlaba adu oirabadi phamnaiba oya thabak thauramda phamthol kai haibadi promotion oya hakchangda laina tina leite masek mangal naiba punsi oya
Asi pumnamak asi khangnaba khubaki mai singbu yamna kupna nainaba yengbagi mathau yamna changi khubak mai yengba matamda yamna kupna leiriba mai singbu yamna kupna nainadaba yenghodaba maramna maida chitha nathaba leihorabadi prediction tawbada asoiba kaya kaya lakaniya asigi Jupiter Apollo amasung Sun haina khangnaba amasung Mercury ahummak asi pharaba aduga mamangda haikiba adugumna heart line gi maiga brain line gi maiga anigi marakka cross line gi mai asisu leirabadi leipaki mapi mapa oiba haibadi ningthau oiba phamnaiba oibagi mai ni haina mayamna khangbiyo Ngasigi oinadi aigi video blog asi matang asida losinjarage khubak maigi oiba atai tongan ba sandokpa maroldi aigi matanggi video blog ta oina mayam amuk khangminasi mayamna aigi video blog singbu like share comment tawbiyu mayamna aigi channel asibu subscribe tawbiduna aibu thawna hapkatpiyu mayamna thawna hapkatpibana aigi pangal oibane Hayung si daba mapu hong kuru si daba